Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Ува ёросысь Поршур-Тукля муниципал кылдытэтлэн тӧроез гуртоосыз дортӥ ветлэ выльысь но выльысь, тодазы вайытыса тылпулэсь утиськонъя куронъёсты. Можга педколледжысь этнокультурая тодон-валан сётонъя центр «Друг другу с добром» нимо фестиваль радъяны дасяське. Киужъёсынызы музей усьтӥзы азбаразы Татарстанысь Сарсак-Омга гуртысь Филипповъёс. Отын интызэс шедьтӥзы удмурт арбериос. Элькунлэн тӧроез Александр Бречалов та нуналъёсы Москваын ужа. Толон со выт тыронъя федерал службалэн кивалтӥсеныз пумиськылӥз, нош туннэ Россиысь транспортъя министрен Максим Соколовен но Росавтодорлэн кивалтӥсеныз Роман Старовойтэн. «Кышкыттэмлыко но ӟечлыко сюресъёс» программая туэ элькунмы усто ужаз. Соин ик оскон вань вуоно арын со удысэ бадӟым юрттэт вуоз шуыса. Со уксёлы школа маршрутъёсты тыро-пыдо лэсьтыны-выльдыны луонлык кылдоз, шуиз Александр Бречалов. Таиз ар кутсконын гинэ шаерысь 87 гуртъёсы пырыны уг луы вал. Туннэ со лыдпус 61-озь усиз. Транспортъя министр сюресъёслы чаклам финансированиез йылтон сярысь ужпум эскеремын луоз, шуиз. Солэн бадӟым люкетэз Эгра, Яр, Пудэм, Киров улос сюресъёсты лэсьтыны мыноз, озьы ик Камшур вамен выж доры нуись сюресэз тупатъяны. Кун Кенешысь депутатъёс «Земский доктор» программая лыктӥсь коньдонэз тужгес кулэяськись ёросъёсъя люкылыны ӵекто. Программалэсь быдэсъяськемзэ туннэ эскеризы президиумлэн кенешоназ. «Земский доктор» программа шаерамы быдэсъяське 2012-тӥ арысен. Со дырысен гурт ёросъёсы 487 егит эмчиос вуизы. Со понна соос быдэн 1 миллион манет юрттэт басьтӥзы. Но ӵемысьгес егит ӧнерчиос интыяськыны тыршо каръёслы матыгес. Кыдёкысь ёросъёсы мыныны мылкыд карисьёс уг тырмо. Соин ик депутатъёс ӵекто коньдонэз люконъя нимысьтыз радлык кылдытыны, уксёез висъяны ӧнерчиослы тужгес кулэяськись ёросъёсы лыктӥсьёслы. Элькунысь ньыль спасательёслы туннэ улонни басьтон вылысь сертификат кузьмазы. Таӵе юрттэт висъяське 2015–2020 аръёслы чаклам федерал программая. Дунъямъёс пӧлын МЧС-ын быгатыса но кема дыр ӵоже тыршем ӧнерчиос. Патер яке корка басьтозы, асьсэос быръёзы. Сертификатлэн дунызъя. Федерал программа ужамен Удмуртиысь спасательёс понна ватсаса улонниос бушало. Патер басьтэмъёс уж дурысь висъям улонниез бушатозы, отчы егитъёсты интыяны луонлык кылдэ. Пожарной частьёсын служебной коркаос милям, квартираос. И вань со коркаын, выль коркаын 75 квартира служебной. Отын соос милям весь вошъясько, тани пиналъёссы будо ке, тани семьяын кык пинал, куинь пинал ке луэ, ми соосыз трёхкомнатной, четырёхкомнатной квартире переводить карком. А однокомнатной квартираос, двухкомнатной кылё пинал семьяослы, кудъёсыз лыкто али училищеысьтыз. Ижкарысь трос этажъем юртын, кудаз газ пуштыса быдэс подъезд куашказ, струна сӧзнэт ужзэ быдэстӥз. Со сярысь иворто шуэрес учыръёслэсь утиськонъя министерствоын. Бӧрысь люкам ивор вылэ пыкиськыса вераны луоз, тупа-а, уг-а юрт азьланяз но улыны. Но та дыре ӧнерчиос корка шуныт лэзё. Со сяна эскеремын ву но газ сётӥсь сӧзнэтъёс. Юртысь калык туннэ пӧртэм лагерьёсын но санаториосын интыямын. Адямиосты ялан эскерыса возё полициысь но МЧС-ысь ӧнерчиос. Татын ик соос понна ужа медпункт. Тросэзлэн ужкагазъёссы ышемын-быремын. Пӧртэм фондъёстӥ, ужъюртъёстӥ дыр но кужым быдтыса ветлоно медаз лу шуыса, нимысьтыз кабинетъёс усьтэмын Ижысь Майской урамын интыяськем МФЦ огъетын. Ижкарысь коркаосын чагыр эстӥськон сӧзнэтэз эскеро, но унояз патеръёсы ӧнерчиослэн пыремзы уг луы, адямиос доразы ӧвӧл яке пырыны уг лэзё. Нош ӝужыт коркась ӝыныяз квартираосы газовикъёслэн пыремзы ӧз луы ке, чагыр эстӥськонэз быдэс коркась кысыны быгатозы. Сыӵе пуктэт кутӥз «Газпром» огазеяськон. Озьы ик юнматэмын луозы штрафъёс. Нош со дыре Ижкарысь квартираосы пӧечи ӧнерчиос вуылыны кутскизы. Марысь мар ке, ӝегатскытэк кивалтӥсь компание жингыртыны кулэ. Отысь ӧнерчиос гинэ тодо катрадлыкъя ортчись ужъёслэн мынэмзы сярысь. Нош Ува ёросысь Поршур-Тукля муниципал кылдытэтлэн тӧроез гуртоосыз дортӥ ветлэ выльысь но выльысь, тодазы вайытыса тылпулэсь утиськонъя куронъёсты. Гуртазы уноез коркаос пуэн эстӥсько, нош со бадӟым кышкытлык. Ӟечбуресь! Надежда? Ува ёросысь Поршур-Тукля муниципал кылдытэтлэн тӧроез Надежда Конышева тылпуэн нюръяськисьёстэк но гуртоосыз дортӥ ветлэ. Гурт тӧролэн сыӵе луонлыкез вань. Сюлмаське, гурен шунтӥськись калык медаз вунэты тылпуэз алонъя куронъёсты быдэсъяны. Надежда Корешкова гурзэ туж сӥлы каре, со шунтӥсь но, сюдӥсь но шуэ. Пӧзьтӥсько картошка пудоелы, сиён но татын яратӥсько пӧзьтыны, газ плита вылэ пуктӥсько, быректэ но плита вылын Отын шуэ. Соин ик кузё кышно туж чакла гурзэ, вань куронъёсты тодэ, пилиськем интыоссэ сак эскере, вылтуссэ но юг-юг тӧдьы буяса возе. Мынам али гуре самой шунтӥсе, данъяськонэ но со мынам али. Тросэз эшъёсты но тани курисько, табань сиемы потэ вал ни, Надежда Петровна, шуса. Нош лыкто, ӧтисько. Пиналъёсы берто ке, обязательно табань пышко. Тылпуысь утиськыны курыса нимысьтыз саклык оген улӥсь арлыдоослы. Ӵапак соос тылпуын ӵемысь бырыны шедё. Киязы нош ик вуэм алон кагаз, выльысь тодэ вайытон. Татын тӥ весь ваньмыз гожъямын, корка котырдэс, минчо котырдэс. Ма, туж чакласа возисько. О, жуг-жагдэс медам сутэ шуса бакчаын. Жуг-жаг ум ни сутске ни туала арын. Кызьы шуэ Надежда Конышева, гуртын калык валась, чаклаське. Толэзяз планмы вань 10-лэсь 20-озь хозяйство ортчыны. Ну, куддыръя луэ тросгес но, потому что если поткод ке ини ужаны, быдэс нунал почти что ветлыны кулэ. Ну, пожаръя туж шуг ӧвӧл татын обстановкамы. А кылем арын вал пожармы Поршурын но, туж чаль кысӥзы. Соку Уваысь но артысь хозяйствоысь тылпу кысӥсь машинаос лыктӥзы. Нош туэ гурт администрацилы аслыз тылпу кысонъя машина сётӥзы. Но со татчы вуттэмын ӧвӧл ай, али техникаез возьыны шуныт инты утчало. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вуоно арняе Удмуртиын ортчоно тужгес тунсыко ужрадъёсъя дырпусэн календарен тодматон ортчоз. Шараям ӵектосъёс пӧлын рос-прос ужась азинлыко но трос туристъёсты кыскыны быгатӥсь проектъёс. Календарез дасян вылысь элькун кивалтӥсьёс ортчоно ужрадъёслэн пуштросэнызы тодматскизы ни. Элькун тӧролэн пусъемезъя, Удмуртилэн туризм ӧръя ватсаса миллиард манет коньдон люканы луонлыкез вань. Соин матыктӥсь ужрадлы бадӟым саклык висъямын. Ӧтемын луозы Москваысь но агентствоосын, турфирмаосын ужасьёс, лыктозы бускель ёросъёсысь специалистъёс, кудъёсынызы ке ми ужаськом, или выльёсыз но лыктозы дыр шуса мон возьмасько, что информация, кудӥз ке вань асьме удмурт туризм, со пушкын ик гастрономической сиёнэн-юонэн герӟаськем туризм, золгес, паськытгес мед вӧлмоз Россиын но, солэн но сьӧраз. Туннэ мукет калыкъёсты гажанъя но чиданъя калык куспо нунал. Пусйиське со 1995-тӥ арысен ЮНЕСКО-лэн пуктэмезъя. Толерантность шуонлэн пуштросэз нырысь ик герӟаськемын дуннеысь культураосты, вӧсьлыкъёсты но сям-йылолъёсты гажанэн. Калыкъёслэн ог-огзэс валамзы азинлыко но тупаса улонлэн валтӥсь тодметэз. Нош шаерысьтымы йӧскалык культураосты утись но азинтӥсь егитъёс люкаськозы Можга педколледже. Дышетсконниысь этнокультурая тодон-валан сётонъя центр «Друг другу с добром» нимо фестиваль радъяны дасяське. Можга педколледжын йӧскалык культураослы сӥзем фестивальлы берпуметӥ дасяськонъёс мыно. Ужрад ортчытон быдэсак этнокультурая тодон-валан сётонъя центре ветлӥсь егитъёс вылын. Мимала фестиваль педколледж понна гинэ радъяськиз, нош туэ со элькунысь дышетонъя но наукая министерстволэн ужан радлыказ пыриз. Так, этнокультурный центр ведь милям со педколледжлы гинэ кулэ ӧвӧл, со быдэс, марым, дасям, быдэс республикалы мед ужалоз, чтобы со озьы ик ужрад пуктэмын вал, чтобы ваньмыз профессиональной образовательной организациос милям ужрадъёсамы мед пыриськозы шуыса. И ми со ужпумъя ик, соя ик выриськом, тани фестиваль, конкурс ортчытӥмы уже. Этнокультурая центрлы кык ар гинэ ай, но пумен со паськыта. Можга педколледжысь студентъёс сяна, солэн ужаз мыло-кыдо пырисько карысь ик гурт удысъя колледжын, эм училищеын но УдГУлэн ёзасаз дышетскисьёс. Кытын ке но со бадӟым проблема, ог валало, шуом, ог-огзэс, туж секыт со, малы ке шуоно, действительно, али та политика, туж секыт со ог-огзэс валан. Но ми тани тӥни та центрамы туж, мон шӧдӥсько, кызьы соос огасько, нырысь соослы туж секыт, вот тани нырысетӥ курсъёс лыкто ке, соос уг-нагес вало, малы мон та калыклэсь эктонзэ дышетомы, шуо, а ми вакытын туртӥськом, что со котькуд калыклэн аслаз чеберез, котькуд аслаз культураез. Этнокультурая центр огазея удмуртъёсты, ӟучъёсты, бигеръёсты, поръёсты но чувашъёсты. Татын соос одӥг семья кадь, асьсэлэсь культуразэс утем но азинтэм сяна, гажало но сӥлы каро мукет калыкъёсты. Им интересен язык, потому что марийский язык, он очень схож с удмуртским и с татарским. И даже когда я разговариваю на своём языке, они спрашивают: «А это вот так переводится?» Я говорю: «Да», потому что действительно есть схожести. Этнокультурая центрысь удмуртъёслэн одӥгез яркыт кизилизы Алёна Зянкулова. Егитъёслэн фестивалязы солэн кырӟанэз одӥгез валтӥсез луоз. Милям татын ортчоз межнациональный республиканский фестиваль, кудӥз нимаське «Друг другу с добром». Отчы быгатозы пыриськыны вань студентъёс быдэс республикаысь, кытын соос возьматозы асьсэлэсь быгатонлыксэс, яратонзэс котькуд национальностьлы. Можга педколледжын радъяськоно йӧскалык культураослы сӥзем фестивале пыриськыны 10 пала ӧнер сётӥсь дышетсконниос мылкыд каремзэс ивортӥзы ни. Соос пӧлын вань школаос но. Татьяна Трофимова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Киужъёсынызы музей усьтӥзы азбаразы Татарстанысь Сарсак-Умга гуртысь Филипповъёс. Юри солы сӥзьыса пуктэм коркан интызэс шедьтӥзы 20 пала мунёос, удмурт юртъер, сяськаосын чеберъям арбериос. Кибашлыосын тодматскиз Светлана Кибардина. Тӥни та лэсьтӥськем арбериосмы туж трос луэмен, коркан возёно ке, солы инты нимаз кулэ. Тӥни татчы малпаськимы тазьы интыяськыны. Кыӵе гинэ мунёос ӧвӧл татын. Чиган нылэн артэ удмуртэз, эксэй семья но турист. Ваньзэ лэсьтӥз Валентина Филиппова. Нош таиз удмурт юртъер — картэзлэн ужез. Пырыса улоно кадь. Бигер шаерысь Агрыз ёросысь Сарсак-Умга гуртысь Филипповъёслэн семьязы ваньзы кибашлыос. Анай-атайзылэн киужъёссы вӧзын чеберъясько нылъёссылэн но ужъёссы. Пичи дырысеным ик киужез туж яратӥ. Вожъяськисько вал, чужайёс, нэнэйёс киуж ужаса пуко но, первой кепыр ваёно уг ай, быгато кадь но потоно ӧвӧл. Лушкемен, бугорзэс но лушкасько вал, ас поннам сырезэ керттӥськыса но вырисько вал. Но шӧдӥськи, ваньмыз пӧрмоно мынам кадь шуса. Бӧрысь Валентина Ивановна озьы ик лушкемен пегӟыса вуриськыны дышиз. Быдэс гуртсы дӥськутлы ёрмон вакытэ нуллӥз Валентиналэсь вурем курткаоссэ, пальтооссэ, дэремъёссэ. Кузпалызлэсь бере уг кыльы Олег Петрович но. Та юртъер — анай-атаезлэн хозяйствозы. Таиз мон тӥни пичи дыръям кортошен шудӥсько. Сендраен, а? Да, сендраен. Ага. Таиз дядяй пуке, татын мыным тамак кыскыса, муръё дорын. Таиз нэнэй керттӥське. Корка макетын ваньмыз зэмос кадь: корка пушкыз но, укноосыз но, ӧс ӟырыос но. Ӝоген Олег Петровичлэн зарни киосыз улысь ӝутӥськоз вуж школазылэн юртэз. Таӵе кибашлы анай-атай вӧзын усточи луыса будӥзы кыкез ик нылъёссы но. Туж устоесь, мактаськисько кадь но уг потӥськы, чынзэ верасько бере. Пичи нылы, пичи дыръяз ик, туж пичиесь со пластилинлэсь. Прямо настолько, кызьы ай, точно лэсьтэ вал весь ваньзэ, тани картэ озьы лепить каре. Нош бадӟым нылзы бадӟым уж борды басьтӥськыны уг кышка. Корказэс, мунчозэс, гидзэс — ваньзэ огназ пуктӥз шуыны луоз. Музейлы сӥзем юрт но нылзылэн лэсьтэмез. Светлана Кибардина, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.